Department of Power, Dimapur Electrical Division pra consumers khan kun light bill nadira kena ase aro light jor kuri kena cholai ase, etu khan laga light tu disconnect kuri dibo koishe. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Notun sal 2024 punchi jaise, light bill na tira khan joldi tirai lobi aro light chor kuri kena cholai ase koile nijor jani na etu tu correct kuri lobi. Kile mane itya Power Department Dimapur de etu raid kuri kena disconnection drive tu suru kuribo koi ase de. Bishi bhag yate moikhan jani paise ki Dimapur de bishi bhag manu tu light bill de time de natira karne aro bishi bhag chor kuri kena eneka lua karne tai khan laga revenue hoile bi etu make up kuribo napara laga bi ase. Aro ajikali moikhan jana nisna 90% tu moikhan alag states pra power etu light tu kini kena moikhan chula ase. Nagaland te power department ase, ekta sobse loss kha laga ekta department ase. Para tak power department hoile bi kinika hoile bhal power, uninterrupted power supply dibole kosis kuri ase. Kintu public khan bi ekta inconveniences power department ke dia laga tu moikhan time te bill nade aro etu opor te side pra aro chor kuri kena loa nimite etu laga bi bishi etu laga problem bi etu khoi thake. Government of India pra directive dia hisab te 2023 te etu prepaid meter install kura tu mandatory hobo koise de. Kintu yate moikhan laga states te etu around 14,000 nisna he itya install kuri kena ase koise de. To moikhan officials logote bi kotha kuri kena etu prepaid meter dia laga installation bi kinika jai ase, moikhan etu hudise aro moikhan jani paise ki hoi, etu 2023 te prepaid meter install kuri kena 2023 pra mandatory hobo laga tu miserably fail hoise koise. Kintu power department bi nachare kena itya aste aste etu prepaid meter bi chula laga dia laga koi ase, hoile bi aste ase koise. Kintu Government of India pra directive dia hisab te etu para tak prepaid meter bi Nagaland te etu di kena moikhan kiman chulabo etu hisab te bill dibole laga etu kuribole laga kosis kuri kena ahi ase. Itya Dimapur te ekla nohoi, Kohima te hoile bi power department aji January 10 pra suru kuri kena Kohima te bi raid aro etu disconnection drive tu takhan etu ghor to ghor jai na etu check kuri kena takhan kun etu time te bill dia nai, takhan ke bi etu disconnect kuri dibole laga bi koi ase de. Power department koi ase, takhan etu notification dia piche tu anytime achanak apni khan laga ghor te ahina check kuribo paribo de. Etu karne hoshiar thaki kena time te bill dia nai koile di lobi. Aro etu opor te chor kuri kena chula ase koile etu bon kuri dile bishi bhal hobo apni khan ke nadura age te. Aro moikhan itya bill laga bi itya bishi bhag public khan bishi bhag koi power department bill tu takhan laga ghor te nania nimite takhan bill bi dibo napara hoi jai koa laga bi bishi ase de. To ekta kotha tu itya moikhan officials khan logo pra bi moikhan jani pai ase, ajikali tu itya mobile internet pra bi moikhan itya bill dibole para laga bi takhan itya etu website bi di kena nijor moikhan laga etu customer ID di kena moikhan nijor phone pra bi bill tirabo para laga itya takhan introduce kuri kena ahi ase. Olop age moina te takhan bi ekta etu apps banai na thaka tu takhan etu olop modification kura nimite olop moina te tu eneka glitches thaki kena hoise. Hoile bi itya moikhan nijor etu website te, takhan laga website te jai kena customer ID di kena GPay hobi, PhonePe, alag alag tarika pra moikhan itya bill dirabole para laga itya takhan introduce kuri kena ase. Chulabole jana manu nimite itya bishi convenient ase. Hoile bi itya moikhan sob manu bi eki nohoi, kunba manu itya mobile bi chulabole napara, apps bi chulabole najana khan bi ase. Ekta kotha tu public khan bishi koi, bishi bhag moikhan ghor te power department khan pra ghor te light bill nahana nimite, nadia nimite bishi bhag eneka pending hoi jai koi. Kintu ekta tarika saise koile nijor apni he nijor light tu chulai ase, hodai moina light bill tu dibo lage koina apni jani ase. Hoile bi power department ke etu bill tu ruki ruki kena kiman sal, I mean, ruki ruki kena apni laga pending bill bi aro tate ulai jabo. To ek moina te apni jani ase, apni chulai ase, online najanise koile obviously office te jaina dibole la ase. To bill ruki thaka pra bi hodai moina jaina bill dile bi apni bi loss bi nohoi, department bi time te bill tu pai jabo. To sob manu nimite convenient hua laga bi ase. Manpower bi kumti hoi na kunba khan tu hodai moina dibole ahibole napara laga bi thakibo. Kintu hodai moina tu apni bill tirabole la jane, office te jaina duplicate bill bi mangi na apni tirabo paribo. Etu bi option ekta ase. Overall, itya moikhan jana nisna summer bi aro jaldi ahi jabole ase. To power consume tu kura tu ine kun kun hoile bi bishi chulai jai. Government bi para tak prepaid meter install kuri kena nijor chula hisab te pay kuribole laga bi introduce kuri kena ase. Para tak takan etia smart prepaid bi introduce kuri kena 4500 nisna etu additional etia install kuri kena ase koise. Aste aste hoile bi government la directive hisab te para tak prepaid meter he etu kuribo laga koi ase. Icha ase etia power department pra directive di kena etu bill time te dibole la nohoile bi chor kuri kena ase koile public khan jani kena nijor ki kurile bhal hobo, right way te etu kurile bishi bhal hobo, sob manu laga convenient nimite. Aji nimite mane ase. Moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.